Að sjá þetta, hér er allt á tjá og tundri. Æ, ég vist engan tíma að gefi mér til hreingerninga. En það er að því að við höfum verið svo önnum kafnið við nýju uppfinningun okkar. Professor Bernabelgur, þvílík óreiða. Það er meira drastli á þér en þeim boga á þremli. Við vippi höfum ekki getað séð út raugunum af annríki. Það er engin tími gefist til hreingerninga. Kannski ætti ég að bjóða þeim sælgætispoka í laun sem vildi taka til fyrir mig. Já, það er snjöll hugmynd, prófessor. Settu upp auglýsingu á húsi hjá þeir. Starfskraftur óskast til hreingerninga. Réttur aðili fær sælgætispoka launum. Kalli, heldur að ég sé rétti aðili? Já, þú ættir að spyrja prófessorna því, Tommi minn. Ég er bara að festa upp auglýsinguna fyrir hann. Það er ekki í mínu valdi að segja til rétt aðilan. Ég ætla að fara strax að finna hann. Hvar er hann? Hann er allt og upptekið núna til að taka á móti þér. Þú verður að bíða þar til hann kemur heim úr vinnu. Ég ætla þá að bíða hérna. Ég vil alls ekki að einhver annar fá í starfið. Eins og þú vilt, en þú verður þá að bíða lengi. Mér er alveg sama. Mér finnst sælgæti svo gott. Sæll, Tommi. Sérðu auglýsinguna það? Starfskraftur óskast til hreingerninga. Réttur aðili fær sælgætispoka launum. Ég ætla að spyrja hann hvort hann vilji mig. Þú voru líka að fara í biðröðina fyrir aftan mig. Ó, góðan daginn, Jóna. Góðan dag, Sigga. Hvað ertu að borða? Karmelum. Hún er æðislega góð. Ó, þú átt víst ekki aðra handa mér. Nei, því miður, Sigga mín, þetta var svo síðasta. Æ, ég sem hef ekki bragðað sælgæti í óratíma. En hvað þú ert alltaf heppin? Já, ég vann mér fyrir þessi sælgæti. Ég málaði svo fallega myndhanda honum Gulla að hann gaf mér sælgætispoka fyrir. En Baunabelgur prófessor býður þeim sem að gera hreint hjá honum fullan sælgætispoka. Segir þið satt? Alveg frábært. Ég ætla að fara strax að finna hann. Ætla henni breið ekki brún þegar hún sér biðröðina. Þetta er alveg ótrúlegt. Hvað vill fólk leggja á sig fyrir einn auman sælgætispoka? Ég held að það dagjæti ekki fyrir þig að fara í biðröðina mína. Að prófessorinn hlýtur að velja einhvern okkar hinna, hann myndi aldrei að velja þig. Þetta er rétt, Sigga mín, þú ert nú ekki áraðanlegasti starfskrafturinn hérna. Þú ert alltaf með einhver prakkarastrik, Sigga Selja. Ó, svo þið aldrei hann velji mig ekki. Við skulum nú bara sjá til. Ég var búin að segja þér það, Jónsi minn, hann er orðinn leiður á honum. Já, svo alveg myndi aldrei láta neitt fá kassabílinn sinn, góða mín. Hann gerði það nú samt. Hann var orðinn leiður á honum og sagði ég mætti eiga hann. Bara hann hefði gefið mér hann. Ég hefði orðið svo glaður. Ó, þú mátti eiga hann, Jónsi minn, gerðu svo vel. Hva, ertu viss? Takkaði kærlega, Sigga mín. Ég skal líta þér. Einn úr leik, sex eftir. Sigga þó, komdu þið strax burt úr garðinu þeirra Agnar og Bólu. Þær eru þið alveg ævar eða segju þið þarna. Það eru orðnar hundleiðar á garðirkju. Þær sögðu að ég myndi taka upp öll blómið þeirra og fara með þau heim. Er það satt? Ég vildi að þeir hefðu lyft mér það. Mér þætti svo gaman að fá blóm. Jú, þú mátt hirða þau, amma mín. Það var dásamlegt, Sigga mín. Bless! Sagður þú stórveislu, Sigga? Já, Lalli. Petra á ammæli í dag, svo ég ætla að halda henni í ammælisveislu. Ég fer strax svona í hana. Sæll, Svalur. Þakkaði kælega fyrir. Ég er svo ánægð með hann. Hvað ertu að gera í kassabílnum mínum? Ég beygi, ég bakka, þýtu upp og niður brekkur, geri allt. Það er algjört æði. Bless. Skilaði hana strax. Þetta er kassabíli minn. Hvað er að sjá? Biðröðin er orðin styttri. Sjáðu, Bóla, hvað Emma með fallið blóm? Það er satt. En hvað eru fallið, Emma? Alveg dásamleg. Þau eru alveg eins og blómin í garðinum okkar. Þú hefur valið vel, Emma. Einmitt eins blóm og okkur þykja fallegust. Þið kunnið að gera gann ykkar stelpur. Þau eru svo falleg. Mér grunar nokkur hræðilegt. Já, mér líka. Ögn og Bóla, það er einhver búin að róta upp öllum garðinum ykkar. Emma Epli, komdu strax hingað. Já, og settu þessi blóm strax aftur á sitt.
nálgast þetta. Að það virðast að flestir að vera að gefast upp og fara heim. Kannski er einhver von fyrir þig eftir allt saman. Ó, ég er mest hissa að þú skulum ekki vera farin, Óli. Ég það? Hvers vegna skildi ég að fara heim? Nú, þar sem hann Bruni var veikur, þá voru þeir bananabræður að leita að einhverjum í hljómsveitina og mér fannst að þú er einmitt rétti maðurinn þar. Já, það er ég. Ég geta sungið, ég geta leikið á gítar, ég er einmitt sá rétti. Ég var inn. Ó, veist með að Lúlla, þýstir það ekki mangi. Hvað áttu við? Hann er alveg miður sín. Hann hefur grátið stanslust tímann saman. Hann er alltaf grenjandi. Já, en hann er alltaf að spyrja eftir þér. Ha, mér? Er hann að spyrja eftir mér? Já, honum finnst þú víst segja svo frábæra brandara og hann heldur að það sé það eina sem getur huggað hann. Sagði Lúlli það, já? Já, honum finnst þú alveg stórsnjall. Já, ég fer það bara strax og segja nú nokkra brandara. Já, þá Tommy, hvernig líst þið nú á? Nú eru bara við tvö starfið. Já, þið sækið þá bæði hrengjarningastarfið. Hvort ykkur á ég nú að velja? Jú, mig alveg áraðanlega. Ég er þó allt þetta undan í biðröðinni. Já, það er rétt hjá þér, Sigga. Komdu þá inn og ég segi þér hvað á að gera. En ég trúi þessu ekki. Jæja þá, krakkar. Það er mál til komið hún Sigga selja fá í ráðningu. Eruð þið ekki sammála? Jú! Ég er með smá hugmynd í kollinum hvernig við getum náð okkur niður á henni. Ó, svona nú, allt orðið þá og fínt. Ó, þetta er frábært hjá mér. Nú þarf ég ekki annað en að setjast niður og bíða eftir að prófessorinn færi mér svelgætið. Fylgið mér öll og skemmtið ykkur vel. Hvað gengur í þá? Þessu lokið, vippi minn. Það var þess virði að leggja þetta á sig, yttir það ekki, prófessor? Sigga selja þó, hvílíkur útgangur. Ég bæði að gera hreint hérna, hvað hefur eiginlega verið að gera? Þetta er ekki mér að kenna. Allir smjettbattarnir, sko. Þetta gerir ekkert til, Sigga mín. Reyndar er ég bara ánægð með það. Nú getum við vippi prófa nýju uppfinningun okkar. Þið eru búin að búa til ríksögur sem getur hreinsa allt hús í einu hvelli. Já, þú getur nú farið heim, Sigga mín. Heim? Hvað gott er í mitt? Nei, nú ertu að grínast, Sigga mín. Þú hefur ekki unni fyrir einu sælgæti. Þú hefur ekkert gert. Já, en prófessor. Ekkert en. Farðu nú. Eigum að reyna hana, prófessor? Já, vippi, hér skal verða hreinsa til. Hvað ætlum að þurfa á sig?